Prends ma main, ma beauté, et courons jusqu'au phare. Il demeure, tu sais, quelques amants heureux. Si dans ce monde mort les hommes sont avares, l'océan est resté loyal et généreux. Fuyons avant que l'or n'étouffe nos prières, ces tristes étrangers aux sombres idéaux, ceux que, hier encore, nous appelions nos frères, à l'heure où le respect terrassait le fléau. Ne vois-tu pas le mal lentement se répandre avec force et passion sur nos pâles amours? Demain, de notre espoir, nous garderons les cendres pour ne pas les léguer aux griffes des vautours. Allons-nous regarder triompher la misère sans au moins essayer d'honorer nos serments, puisqu'un cœur doit toujours redevenir poussière, loin des monstres humains, aimons-nous tendrement. Reposons-nous un peu dans les rayons de lune, ensemble enivrons-nous des parfums de la mer. Laissons-les se réjouir de leur bonne fortune qui cache tant de pleurs et de désirs amers. Il nous faudra bientôt quitter ces noirs rivages si nous ne voulons pas abandonner nos rêves. Quand l'esprit se déploie pour le dernier voyage, c'est seulement la vie d'une ombre qui s'achève. Je pressens que là-bas, par-delà les frontières de la terre, du ciel et du vaste océan, s'élèvent les beautés d'une chaude lumière capable d'affronter le regard du néant. Elle guide l'amour à travers la tempête, ses bateaux, égarés sur le fleuve des morts, menant vers l'absolu les âmes des poètes, retrouvent leur chemin et regagnent le port. Bercée par le doux chant d'un lointain romantisme, je me languis parfois de t'aimer en ces lieux, loin des cœurs corrompus, loin de leur égoïsme, où les jours se relaient en instants délicieux. Alors, viens avec moi, hors du monde ordinaire, courons main dans la main loin de leurs souvenirs. Suivons aveuglément la torche millénaire qui brûle pour l'espoir d'un plus grand avenir.